Эфирге сахасыр информационный бери студияға Элизабета Васильева өтөкіннен маңнай кылгыстық сүрін сонымдан. Бүгін дойдуған ауқаны дерингетен өретер аспирандар күннері бәледенер. Күн бүгін жоқуызқай қоратуына жатай оқырғын үрдінен үстігінші сәтті 119 сөйлеместі бар. Чурапчылықтауға Карачан Виктор Монастырев өрғанды ғалжан республика үрдінен ахмал ақсия сағаланна. Владимир Путин Госдума көрөтүгер президент дойдуну салайытын икки болжогунан быгарга сокуунга көнүрүүнү келдирди. Төрөт сокуунга улартыга сударстыбага багылыга үрдүк дуунагар икки болжоктон угумдук олору суктахтен ыйыллар. Билген конституцияга президент икки болжокко субуручу талыллы суктахтен ыйыллар. Мантеген сокуун барылыгар 10 жыл болбакка сүрбө 5 жыл Россияга олор буткии президентке кандидат болуктахтен суроллар. Атын дойду гражданина бетер 10 олор асылжыбыткии сударстыбаны салайара сатаммада тоголонор. Конституция олартылары киллер әрәбетер киллер бәт туғынан Норвод коластағына бұғарыға. Бүтін Россиярдіне нытылар коластағын барылан мусустар 12 күнігі әрәбетер сүрбалтыс жығылатығы ұрытылын сөптен Кремльге бұғаралар. Санаттаққа төрет ұсықуын олартылары киллер әртуғынан президент Владимир Путин федерация мұнағар бұйылғы тұхайытыға әрәтен тұрар. Антон Федерация сүбәте үрдік өрақ бюджет местетін үллерине регион салаячыларын онда туста бедімстве әпетті әулеттерін кытта бұсыл маңнайғы кварталығыр жүлі яқтыры. Білігін үрдік өрақтарға сүрбәте өт тұғыншы бюджеттің үбіленер месте бар, түр сылынан бұсыл парат оғын тоғыз тұғыншы ғат яқты. Мантан бағайы рүксер регионларға тұрылығы. Оның местетігер қас месте қанды кедеған адатын ұртан анаран көректі әқтір. Онуға бір бастықынан сама ердінер қайысқаларға квоталықтан оқтақ. Науқаны сөз айынар артығыттан дойдуға кетігінші ағы сылтан 90-ю сүрбе бейріс күнігер аспирандыр күннері бәлетінер. Құтығылу Линге Федеральный университетке білеген 305-тен тақса кейі аспирантура күніске оны кетақтан салатығыр өрінер. Онтан 6-10 бірігін атылы экономиканы чинчер, медицина, педагогика қайысқаларын дерінгетен өрінер. Кенлерден бердістері сұнтартан түрітті қайсын, Прокопьев, научны өлеті, радиофизиканы кіттісіғына болуқтақ. Әдер кейі ұраты нағына материалы тобулан тағарыр соруғы ғылымыд. Ол әбетер ғарыфын көндірі материалы электронлары 4-5 төгіл түргеннегі ғарар болағына, айсын оны 100 төгіл байыр састаптақ олыққы туала материалы олары ұңырары кетен күріш. Бұл бәйті диоксид кремнеден. Олыр дүтер болағына графын напыляйды өз. Беге метапы болағына плазманнан түйірі. Ол кенттен болағына термообработкалы өз, то есть ететте бүт. Ол ететтек бетіне болағына кытанақ структура болыр. Электроника туғанылыр, хамы бастығы туға. Электроника деген бұл аппараттар бөтен маларыншы, ноутбук, смартфон деген. Үші кеге маңдық туғын қайын сөп, дұру бетін емандығы мен алистен сөп. Талайзер маңды проводимес бөп болдағына тоқ. Түрген болан шөйдік бұғары. Жукускайга школа үйренәчілеріне бүтін Россиятағы олимпиадаларын регионнағы түйімаға ұтылылар. Бүгін 18 сколаға оғылыр экологияға білілдерін тұрғытан көрі өқтірі. Тірәхін үрілі ағырлыдығыр бейгі корреспондемі Царғланы Федоров өлелер. Сарғы үйті күннен тылы хейеха беремін. Бүгін 18 сколаға өрнәчілер бәйелерін білелерін экология предметігар тұрғытуқтарам. Бүгін теоретическай чағын толыралар оттан сарсын бәйелерін бұрайекторын көміске өқтарам. Сұрудағы толырарға өз час бірілер. Обсая бүгіннерге олимпиада регионалының түйімеға Жукускайга 10 раз площадканнан ұтылла тұрар. Тұғынча 200-тен тақса өрнәчі кіттар 5 класстан 11-ске дерем. Бұл олимпиада тұқ солталағын бейеға өрәқ министрі Владимир Егоров кепсеға. Бүгін салымыт олимпиада дегенін ғамай Россия үрдінін ғамай үддік солталақ олимпиада. Ғамай үддік әлбәқ білейләк, үддік тәғымнақ олыр мұманна мұстанлар. Өрхін ғоғыз сыданилары оңыр олыр. Оның бұлана манна кейбіт олыр. Республика чехін зүкілчетін тапқа бұрын көміске өқтәқтір. Оның дегенен қаз бетті білмекке ғамай әлбәқ интерестіақ олыр кәлелер. Оның кәнеке бұл олимпиада күттілақтары белерін олықтыруғар, енеке олықтыру Рогар уже солом столар дектарен все. Холбур был манна экология, мусту толар
кинлер биги айылга бутын карыстык так бутыңден өтүп илдактар улим буланы билген элбек билилер ылым барандар кенники биги айылга бутын үшөй трубка халлары курдук илдактар дегенди бул Сарга итинери дин мактанабын, сандатабын бэс бэске бир делям Сарглана Федорова колбоно сыртта. Атын сонларга күн бүгүн Жокускай куратуна Жатай округтарынын үрдүнөн 3-тынчы сетте 119 үлеми сети бар. Недели аксын вакансия таксыта тарилтеттен быхачы тутукта. Кин куракка Бөтүр Алексеев атынан улуссага саңа ойлага кирбет мин үлемден жырыкта болу кине номмо тухата билинне. Кайы үйе тынчаттын таксы кейкелен үлө көрдөстө 300 чекии учок котурда. Бу көрдүрүү былырын бачыларга кулатокко 19 брыгандан үрдөбүт. 10 учок котуруу 34 брыгандан улааппыт. Былырын урсая биһәгә отут 1-нче агыз сүстән тахса кегеле җибете үрәкәрҗи онтон агыз 1-нче 257 кеге учокка кален туран үрәкәҗәбете мантан 5-нче 500 агыз 7 кеге үле булбута ол ата 619 брыгана үле булла якынады. Bu günlerde Gornay'dağı min dokumonlarım terültelü hettere ulus ağız nehliyegin teriyen ülletler. Tosta huleni ulus jahaltadaki huleni ıtta ulusta korrespondent Mikhail Mardavskoy salxış. Anıgüyağı sir uot, bay dol, qahayınağ boluqtağınan, onna araş üredeyiske öngülür elbaqtarından, oşarat da kalın ete. Dokumonları homoyuğa, onğuruğa, onna tuttarıga, terülte spesiliyhe, Elizabeta Geyeba, Karasa Sırdat'tan, Kiyahane adalı, bir de ki hani kötü pekke. Olus bu komtalı oktuk sığınlağın üleliste. Mesutiyar mandık gelen üleliyir bütüyar bulağına nehlenine bəde olus tabıgastağın kurutun beletiyir. Onunla mahtanallar. Mandık xolabır kırcağız jöngü kıra olağı yerlerge. Tete obsanın üleliyir de jöngü bilik kayın kurutun olus kiniyer kayın kibbet jöngü tabıgastağın üreller. Onu kurutun keller bütün kedahiller. Diyorlar ki kendileri çıkıyor bir kapa. Mantan baran kahan o dedi bir teyak teyinde. Onun bu manlık kendileri çıkıyor. Yürüyünü giderek de bir kendiler var. Bu manlık köhe sılgın önünü. Sılgı kete gütarı gösteyak der. Ulus kinikten teyitçi olurlar. Beş köylüün, keptin, onu köyreli akılık tohtura onu bilen. Kök tohtu kelen, nadıya bapurosların baharıstılar, çetiştiler. Elizabeth Gavrilievna şehir gabitinden nehliye kayı. Ortotunun tördün çıkaki. Öngönü tuhammıt. Oxalar mexa bugün bir bit usluğalar eti migrasyonay pon usluğalar garin berdiler üçün propiskan otturdular, pasporga berdiler. Onu bilgin eti gos usluğunun portalına me berixtirin hepete. Onu tonjon paka asnoy ötte bile elektronne zayevleniye bererke paka ürünleri kurduk. Onu ötte eti bumajna zayevleniye ulatatım. Bu arağın önünden tuhanan. Ulus oluqta oktora keliyi barı tübüge, tübespekke. Bu amarın tınlılarga, kıhalkağa aktarbakka, sühülerin, sılgıların körör kıyıqtın alırlar. Mekhima Duska Mekhuta, Bes Köle, Köreler, Gornay. Росгвардия сахасырын агы салата аспыт сылтүмүгүнен угукылыңга бастың бир абылыңга болла. Мантенге сахасырын бедемистибет анага ахраны салата мей төкөрдөрүлөх. Тустак тарилтелери ыксаулуле хилерин түмүгөр федералдык каханага 300 төрдөн миллион сол кобай кирди. Этени Сергей управление саны себи себиргеле көңүллөхүнгө буланна гүлөнүгдөр. Үлөйттер белетилеринен быйыл лицензиялагын үлө сүрүн кайсыкта болууга. Важным направлением 3 миллиона 780 Çırapçılık doktora Monastiryovtar Cekergen Kıraoğulları ırıxanlı kılcan amaraq sanalağı John kömetin gördürülür. Taz doyduğa baran emtinelleri ger uantan taqsam ölü enir denir. Viktor Ganallağ Ahmal Aksı bütün Respublika ürünen sağlanına. Olu higer Çırapçıga Jarbanka, Mena Hanalız Balıktağar kentsiyer bulanınır. Altta sastağı Vitya'nı kıtta Evgeni Taytonov körüstü. John'un naha sövülür oluq. Baran baraların kus tokus ümerin demeri hılla da hılla. Onu... Kıraçan Viktor'a bu sıl 94 günüger difuzna glioma mastadien diagnoz turobuttara. Ola beter meyitiger 100 cm'daq isken özkabit. Süyre kötü sıl cıbıt Viktor oloq kırak emihiger tuttara kaptara mölten söbülür konstruktorun bert ereğinden tanartımı yer. Kihi karastarı var. Sakaseriger bu ırkanı ırını satan emtabetler. Tasın doydularga
Южная Корея, Израиль, Европа клиникаларын, оно в России, Москва, Санкт-Петербург. Клиникаларын гар запросы там эпид кетейдет. Күн-күн опухольбы глазан ер. Тыныр органлар керім бұл. Параличтан екалын сен. Эрей көрелі бопсайды. Виктор төһөдө кыра болбутун иһин туох иделээх болуун багарарын чөпчү билер. Төрөппүттүрэ иккен полицияга үлэлииллер участокка берээдеги көрөллөр истелер. Онтон уол бээте тыыха айстыбатын салаатын багылыр багасаналах. Үч полицейский бабуларынан нахал бак полицейский булат. Бисими явуттан. Ойхин ким болухун араны? Фермер. Фермер болар хайыгыны? Атты боны. Оттарып таха буманы. Посадит к нара тару. Тарахтарга барарга. Мамага папа бар. Бу чурапчыга бар горакка бар. Бірлер хлебы бісерді. Викторға тұрғырлы бұд диагына саңардас медицинскай чинчі ете 3 миллион сол көбайдақ. Онтан сардаңынан әмтәңге 10-тан тақсы миллион ерденер. Білігін жон көметінен жие кәрген 2 миллион сол көбай құмайды. Құпыт көрер көрбілігі табақ бүйтейін өлген. Құпыт аттыр болады деп өлген. Бартын жонмы тұңар ғанжалдар. Атак, меға бұш өпітур кейлерін көрдіға ұнырты күндіған кейлер. Дегенен, бейділенді жонтан, терілтілерден ұйдалылар. Амарақ саналағы жон экраңы көстер әркі визиттарынан үбінен көмілі хоқытын сөп. Қазбейді сол көбай ағылылар. Кырачан Виктор ғанан инстаграмға оңғылы бұд Виктор 2013 помажден страницыға кейрен әркі визиттары справкалары әме көлі хоқытын сөп. Онтан манастырефтар жекерген бір емені сырса, сухаллық Москваға консультацияға күттілер. Евгений Тойтонов, Григория Хлопков, Сахатлевинета, Джокускай. Кин корат соғытық смарт ұлыбетер өйдөғы библиотекатығыр ұлыған жонғы уанна оғыларғы тұғыламыт босқы курустар сағаланылар. Манны көнірі парта оғыларын әрі өрені болбаққа, өрегі көрін ары бірге жүрелән бәрт интерейіне жарықтыры ұталар. Ол егер ан бастықытын режиссураға кейіні ұстутығар уанна видеоны таңыға ұғыялар. Джон Серге Бұсырыға ордуқ Англия тілін өретер, оны аратырскай ұскустыва курсуғар сұрыптар бұттар. Бағалақтар номну 5 жарыға астылар, анығыз курстарға ны келер ұйға сұрыптары қосөп болуға. Оны ағатшы білетері ердінер. Бұш астағы сұқалы соның мұтетінлік бейгі берілер бірін көтітімен, аны келер бері бүтіп 4 аңғаршы асқатықсыға соның мұтетінлік әтенге болын көрсе қадері.